Il existe une charmante tradition chez les pingouins d'Adélie. Une fois par an, durant la saison des amours, tous les mâles célibataires se réunissent sur les plages de l'Antarctique et chacun choisit un caillou extraordinaire. Sa précieuse trouvaille en main, chaque mâle va l'offrir à la dame de ses rêves. Si celle-ci l'accepte, il se marie pour la vie. Si fausse qu'un caillou peut faire. Il meurt sur le grand amour pour toujours. Ensemble et heureux, maintenant et pour toujours à le caillou peut lui plaire, elle m'ouvrira ses ailes, elle sera pour toujours à moi. Hey, Yumi, est-ce que tu as trouvé un caillou pour la femme de ta vie? À vrai dire, non, pas vraiment. Maintenant, pour toujours, on aime les bijoux. Un caillou pour nous, c'est tout. Nous partagerons notre vie, notre nuit. Pour lui, c'est promis. Maintenant et pour toujours, chérie. Tout ça est tellement excitant, tellement romantique. Oh, je vous en prie, le romantisme n'a rien à voir dans tout ça, vous êtes ridicule. Vous savez, moi, je ne vois pas pourquoi le caillou est si important. Marina, voyons, le caillou est super important, sinon comment choisirions-nous? Comment saurions-nous si c'est le mari idéal? Je le saurais bien, Gwyn, car je me fiche du caillou, pas du bédouin. Maintenant, pour toujours, seul son cœur m'apporte. Pour moi, c'est comme ça, l'amour. Mais quel que soit son caillou, bleu ou gris, géant ou petit, je serai pour toujours qu'à lui. Prenez-vous ce caillou, Maintenant, pour toujours, prenez-vous ce pingouin, maintenant, pour toujours. c'est la passion tous les deux, nous grandirons tous les deux, c'est notre vision tous les deux, nous bâtirons tous les deux, célébration tous les deux, nous vieillirons tous les deux, maintenant, pour toujours, tant que la neige neigera, et tant que la mer passera, je t'aimerai tant que jamais plus, je ne plongerai sans toi, maintenant et pour toujours, toi, moi. De tous les pingouins de la Terre, le plus romantique, c'était Youbi.
Il avait un amour secret, et cet amour s'appelait Marina, la plus belle fille pingouin de la colonie. Allez, Yubi, raconte-nous une histoire. Oui, une histoire d'amour. Ah, l'amour, c'est pour les filles. On la ferme, Binny. Il était une fois un pingouin qui tomba follement amoureux de la plus belle fille pingouin de toute la colonie. Ah, est-ce qu'elle aussi, elle l'aimait? Elle ne le connaissait pas parce que il était terriblement timide. Mais un beau jour, il nagea vers elle et lui dit bonjour Marina, je m'appelle Yubi et je crois que tu es une fille merveilleuse. Mais qu'est-ce que je raconte? Tu parles. Je ne lui ai jamais même adressé la parole. Mais glaces éternelles, c'est Marina. Alors, ce n'était pas une avalanche. C'est ce qui s'appelle tomber pile. Ouch! Je suis désolé. Marina, je suis tellement maladroit. Oh, tu exagères, Yubi. Mais quelqu'un d'autre convoitait aussi la belle Marina. Drake, un méchant pingouin qui obtenait toujours tout ce qu'il désirait. Ce petit Minus, je vais lui donner une bonne raison de bégayer. Marina ne le sait pas encore, mais nous serons sous peu mari et femme. Nos enfants seront les plus intelligents, les plus forts et les plus braves. Et bien sûr, les plus beaux. Tu parles, ils me ressembleront. Croyez-moi, mes amis, Marina sera à moi. C'est un très joli coin, Yubi. Qu'est-ce que tu fais quand tu viens ici? Je pense à plein de choses. Plein de choses? Mais quel genre de choses? Non, ce sont des sottises. Pourquoi dis-tu que ce sont des sottises? Dis-moi. Pourquoi toutes les fois quand je te revois que la mer prend le verre de tes yeux? Je m'excuse. Continue. Pourquoi la lune se met en boule chaque mois? Mais vers où filent les étoiles quand elles s'éclatent de joie? Combien de choses j'aimerais savoir enfin. Comment elles font les vagues pour se marrer? Et pourquoi je n'ai pas, comme tous les gars, découvert celle qui sera mon amour? Où en étais-je? À celle qui sera ton amour? Parfois, je désespère qu'un jour viendra l'amour de ma vie, quelqu'un qui sera tout pour moi, quelqu'un joli.
comme je ne sais qui, comme... Tu dois être mortellement ennuyé par toutes ces sottises. Oh non, ça ne m'ennuie pas du tout. Je trouve même ça charmant. La cérémonie traditionnelle de la pleine lune approchait et la colonie bourdonnait d'activité. Tous les mâles célibataires se ruèrent sur les plages à la recherche d'un caillou de fiançailles. Et personne n'était plus décidé à en trouver un que Youbi. Il plongea, il fouilla, il gratta, tentant de devancer les autres pingouins. Mais, malgré tous ses efforts, il ne parvint pas à garder un seul caillou. Pauvre Youbi. La nuit tombait et la plage avait été dépouillée des plus beaux cailloux de fiançailles. Comment allait-il trouver le caillou parfait à offrir à la belle Marina, l'amour de sa vie? Étoile qui brille, étoile qui luit, première étoile que je vois cette nuit. Que mes secrets, que mes espoirs deviennent réalité ce soir. Maintenant, pour toujours, mon cœur bat pour elle. Elle aura la plus belle pierre. Et si jamais le caillou est... Waouh! Oh, mais... Il est parfait. Marina! Est-ce que vous avez vu Marina? Il faut que je la trouve. Il faut absolument que je la trouve. Il faut qu'elle voie ce caillou. Il est parfait. Parfait! Non, mais qu'est-ce qu'il a? Oui, qu'est-ce qu'il a? Je crois qu'il a vu un phoque léopard. Oh non, pas aujourd'hui. Je meurs de faim. Alors, Minus, j'ai su que tu voulais jouer les Don Juan. Marina est à moi. Tu n'es qu'un tas de muscles. Prends un peu conscience de la réalité, Youbi. Personne ne voudra épouser un Minus comme toi. Alors donne-moi ce caillou, ne sois pas aussi stupide que t'en as l'air. Non, il est pour Marina. J'espère que tu nages mieux que tu ne parles. Au revoir, Youbi. Bon rêve avec les poissons. Salut. Hé, les gars, je crois qu'on peut y aller. J'ai faim. Youbi! Ah!
Fouetté par le vent et ballotté par la tempête, Youbi fut entraîné vers des mers plus chaudes. Mais là vivait un ennemi encore plus dangereux que le phoque léopard, l'homme. Je crois qu'il revient à lui. Bienvenue à bord, mon ami. Oh, mais où suis-je? Oh, vous êtes à bord du navire de haute mer Misery. Et vous dormez depuis déjà près de 3 jours consécutifs, mon ami. 3 jours? Je dors depuis près de 3 jours, vous dites? Ma pauvre Marina doit me croire perdue à jamais. Marina? C'est la fille que j'aime. Oh! Ah, vous êtes notre premier pingouin d'Adélie. Comment vous appelez-vous? Oui, comment vous appelez-vous? Je m'appelle Youbi. Eh bien, bienvenue à bord, Youbi. Quoique bienvenue ne soit peut-être pas le mot à employer dans les circonstances. Un outrage, voilà le mot employé, ma chère. Oui. Une abomination! Une atrocité. Une horreur. Tu verras l'horreur et l'agonie. Agonie. Toi qui viens des grands espaces. Bienvenue à bord du Misery, dans l'enfer du roulé. On entend toujours des litanies sur la bouffe de ce navire. On se remplit la poche sans trop d'appétit, puis on va tous vomir. Les bonnes choses, c'est endroit si fort qu'on crève à bord, quel mauvais Jamais de lumière. Les reins sont froids. Aimez-vous l'avion croisière? J'aurais dû me taire. Si vous ne croyez pas que ça existe, pensez-y. Croyez-vous que ce soit le risque? Vous êtes bien à bord de Misery. Ce avion est maudit. Petit Youbi, tu es magnifique. Si tu avais su. Tu ne serais pas venu. Tu n'en peux plus. Mais comment c'est? Qu'est-ce qu'on barbote dans cette carcotte? Quelle sale popote dans bouffe, mon pote, c'est vrai. Chaque jour suffit sa tragédie. Tragédie. Au fil des jours, on croupit. On va dans la gueule de Misery. Mais tout ça ne rime à rien. Sommes-nous vraiment tous des misérables? Mais puisqu'on te le dit. C'est ça. Attention, voilà les bottes. Mais tiens-le, ne l'échappe pas. Laisse-nous la mort. Mais toi, tu passes, sinon tu seras mon poing sur le bec. Et voilà, tu y es, tu y restes. Espèce de mammifère sans nageoire, vous n'avez pas le droit de me garder prisonnier, je connais mes droits. Vous criez pour rien, mon vieux. Ils n'entendent rien de là-haut. Et de plus, vous n'avez aucun Ah, droit... gardez vos conseils pour vous, l'ancien. Personne n'enferme Rocco, personne. Ces humains viennent de le faire. Quand je sortirai d'ici, je te présenterai un épaulard. Oh! Et toi, qu'est-ce que t'as à me regarder comme ça? Ah, c'est Youpi. Il a le cœur brisé. Oui, il a été emporté loin de la jeune fille qu'il aime. Pauvre petit pingouin. S'il avait du ventre, il se serait jamais laissé prendre vivant. Ah.
Où est-ce que cette ruine flottante nous emmène? Notre destination est plutôt difficile à déterminer dans les circonstances. Ah, ça veut dire qu'il ne le sait pas. Mais, selon moi, nous sommes dans des mers chaudes. Nous sommes près de Bora Bora, mon vieux. Je sais où je suis. Où est-ce qu'on débarque? C'est ça que je demande. Dans quel port on débarque? Je ne peux pas vous le dire avec certitude, mais j'ai entendu des histoires de marins qui vont être des pingouins à des eaux. Des eaux? Des eaux? Il n'est pas question que j'aille dans un zoo. Non, non. Je vais parler au timonier, moi. Je vais parler au second, moi. J'irai même parler au capitaine de cette grosse chaloupe s'il le faut, moi. Mais parole de pingouin, je ferai rebrousser chemin, cette coquille de loi. Mais je ne peux pas aller dans un zoo. Non, je dois retourner en Antarctique. Qui veut me suivre? Qui veut s'enfuir d'ici avec moi? Répondez, espèce de mollusque! Toi, par exemple, viendras-tu? Non, désolé, monsieur Rocco, mais de la nourriture gratuite dans un zoo, ça ne me déplaît pas. Espèce de cervelle d'oiseau, de chair à phoque! Ouvrez, ouvrez! Laissez-moi sortir! Marina, Yubi est parti. Tu dois te faire à l'idée. Pourquoi tu n'épouses pas Drake? Non, Priscilla. Je suis persuadée que Yubi est ici quelque part pas très loin et qu'il a bien l'intention de revenir à temps pour la cérémonie de la pleine lune. Tu es vraiment décidée à épouser Yubi? Oui, je le suis. Mais comment est-ce possible que tu choisisses un minus comme Yubi et non pas un super mâle comme Drake? Yubi est un amour et il est généreux, il est doux et il pense toujours aux autres. Bonjour, mesdemoiselles. Marina, ma vie. Je te demande d'accepter ma main. Drake, c'est Yubi que j'aime. Yubi. Écoute, je suis sympathique à ta cause, Marina, mais comme ton très cher n'est pas dans les environs, je t'offre tout mon être. Non, ma réponse est Pense-y non. bien avant de répondre. Ne le fais pas par caprice, parce que n'oublie pas que tu dois choisir un compagnon avant que ne commence la cérémonie annuelle de la pleine lune où tu seras banni. Ah. C'est dur, mais c'est la loi. Il ne me reste plus que 10 jours pour entrer avant la cérémonie de la pleine lune. Monsieur, emmenez-moi avec vous. C'est à moi que tu parles? Oui, monsieur. Ne m'appelle pas monsieur. Appelle-moi Rocco. Rocco, oui, Rocco. Ma fiancée m'attend. Minute. Tu veux que je t'aide à t'échapper pour que tu puisses te retrouver dans les bras de ta bien-aimée, c'est ça? Oui, c'est ça. Voyez-vous, il y a un autre type qui veut me voler mon amour. Laisse tomber. Tout à l'heure, vous avez demandé qui voulait fuir avec vous. Moi, je le veux. Tu ne m'aiderais Vous pas. vous trompez, monsieur. Mais comment ça? Bien, parce que quand les humains me verront trébucher partout, ça attirera leur attention vers moi et ça vous donnera plus de temps pour vous échapper. Tu crois vraiment que j'ai besoin de toi, hein? Je peux crier, hurler et faire plein d'horribles bruits. Au moins tu m'as fait rire. Et ce n'est qu'un avant-goût. Vous n'avez pas encore vu tout mon numéro. Comment tu t'appelles? Yubi. Eh ben, Yubi. D'accord, tu viens. Bravo, allez, vas-y. Mais une fois sur le pont, c'est chacun pour soi, mon vieux. Oui, monsieur. Écoute, Yubi, voilà comment on va sortir d'ici. On va leur faire voir qu'on n'est pas manchots. Avez-vous tout ce qu'il vous faut? Tout ce qu'il me faut, c'est ceci. Attention, voilà les bottes. Tu es prêt? C'est le moment. Attention. Bon, j'espère que vous avez faim, parce que je vous apporte la pire bouillie que vous ayez jamais avalée. Mis à part celle que nous mangeons, nous. J'espère que l'air de la caille, ça te calme un peu, toi, hein? Oh, mais...
dirais bien que oui. J'aime mieux ça comme ça. Attends un peu que je t'attrape. Tu vas me payer ça. Qu'est-ce qui se passe en bas? Ah, c'est pas Yubi. Attrapez-le. Il y a un autre pingouin sorti de sa cage. Mon caillou. Allez, essayez de m'attraper. Allez, Yubi, allez. Sœur, si je vais la mettre, si je la... Attention, il va sauter! Cesse de me coller aux nageoires! C'est chacun pour soi à présent! Hé! Mais où sommes-nous? Ah ben voyons ça. En juger par le décor, je dirais que nous sommes morts et que nous sommes au paradis. Rocco, regarde! Des humains! Ouais, c'est une plage 5 étoiles. Peut-être bien qu'on est à Tahiti. Comment font-ils pour vivre comme ça? En payant très cher. Je me demande si on est loin de l'Antarctique. Ah, 5000 kilomètres dans cette direction, mais tu n'y arriveras jamais. Et pourquoi pas? Je suis en forme. Yeah, c'est ce que je dis. Dodu comme tu l'es, t'es la proie parfaite. Et puis je nage très bien. Tu ne connais pas ces eaux-là comme je les connais, cervelle d'oiseau? Ah! Vous avez raison. Je suis perdu. Ouais, tu es perdu. Et dans cette mer-là, tu n'es pas mieux que mort. Ouais, je te donne 2 jours maximum pour te retrouver dans l'estomac d'une baleine ou d'une sardine. Retrouver ma Marina, c'est tout ce qui compte pour moi. Je vous le jure. Rocco, écoutez. Je rêve de ma Marina jour et nuit. Je vois son visage quand je ferme les yeux. Et ceci, regardez ceci. Waouh! Avez-vous déjà vu un caillou plus beau que celui-là? Oh, tu sais, un caillou, c'est un caillou. Vous vous demandez sûrement où je l'ai trouvé, pas vrai? Oui. Imaginez-vous, une magnifique plage, un clair de lune et une douce brise. Obi, dépêche-toi. Tout à coup, je lève la tête et elle est là, la première étoile de la nuit. Résume. Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai fait un vœu et comme par magie, l'étoile file tout droit vers moi et s'écrase à mes pieds. Oh, que c'est touchant. Je la ramasse et là, je vois apparaître au cœur du caillou le doux visage de ma bien-aimée Marina. Oh, que c'est beau, que c'est touchant, que c'est... Crétin! Vous ne comprenez pas que c'est mon destin, Rocco. C'est mon destin d'épouser Marina. C'est écrit dans les étoiles. C'est mon destin d'épouser Marina, c'est écrit dans les étoiles. Blablabla, pourquoi tu m'es pas détaché? Désolé. Je crois que personne n'aime écouter les histoires des autres. Non, tu crois? Voilà. Enfin libéré de toi, alors va-t'en. Chou, adios. Mais vous êtes vraiment de mauvais poil le matin, vous, pas vrai? Non, je suis de mauvais poil toute la journée. Mais pourquoi? Est-ce que votre fiancée vous a quitté pour un autre? Non. Pourquoi aurait-elle fait ça? Oh, alors elle vous attend, c'est ça? Tu peux arrêter de me suivre. Vous savez ce qu'il vous faut? Il vous faut un rêve. J'en ai un. Et qu'est-ce que c'est? Si tu penses que je vais te le dire à toi. Mais je ne le dirai à personne. Nous ne nous connaissons même pas. Je ne rirai pas. Oublie ça. Et je veux savoir. Laisse-moi tranquille. Je vous promets, crois sur mon cœur que je ne rirai pas. Bon, d'accord. Quoi? D'accord, j'aimerais... Vous aimeriez quoi, dites? J'aimerais faire ça. Vous aimeriez faire...
Vous voulez voler, c'est ça? Eh oh, je te défends de rire. Mais, Rocco, les pingouins ne peuvent pas voler. Mais tu te trompes. Oui, tu te trompes. Nos ancêtres volaient, eux. Nous avons des ailes, mais on ne peut pas voler si ce n'est pas une blague cruelle. Je ne sais pas ce que c'est. Oui, mais vous devez l'accepter. Non, non, je ne l'accepterai jamais. Mais Rocco, c'est comme ça, on n'y peut rien. Je veux voler. Et je vais voler. Et personne ne m'empêchera de le faire. Je vole. Clac, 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 clac. Ne ris pas. Personne n'a le droit de rire de Rocco, entendu? Désolé, c'est fou. C'est que je m'attendais à ce que vous me parliez d'un truc dément, d'un truc incroyable. Quelque chose comme de vouloir faire de l'alpinisme sur le mont Everest ou quelque chose du genre. Mais voler, c'est tellement facile. C'est enfantin. Selon qui, ça? Selon Waldo. Waldo? Oui, Waldo. Qui est Waldo? Waldo, c'est un petit pingouin qui vit dans ma colonie. Ah oui, vraiment? Oui, c'est vrai. Et écoutez, on dit qu'il vole très bien, et pourtant ses ailes sont bien plus atrophiées que les vôtres. Mes ailes ne sont pas atrophiées. Oh, mais voilà que je parle et je parle comme toujours. Mais reviens. Merci de m'avoir aidé à m'échapper, Rocco, mais je dois filer. Attends. Oh, il me faut être de retour pour la prochaine pleine lune. Marina a besoin de moi. À bientôt. Mais sans moi, tu es perdu. Non, c'est le nord par là. Oh, je viens de me souvenir d'un petit truc tout à coup. Je crois que Waldo dit que le secret pour voler, c'est la vitesse du vent. Oui, et je crois bien que c'est ça. La vitesse du vent? Allez, je vous laisse. Ah, vois-tu, c'est exactement ce que je pense, moi aussi. C'est toujours ce que j'ai dit. Oui, c'est ma théorie, la vitesse du vent. Ah, tu sais, je trouve ça fascinant qu'un autre pingouin pense comme moi. Et qu'est-ce qu'il dit, de ce Waldo, hein? Est-ce qu'on peut nager en parlant? Marina m'attend. Ah oui, bien sûr, pourquoi pas. Je n'ai rien d'important à faire, alors... Et c'est par où, le sud? C'est par là. J'aimerais bien le rencontrer, ton Waldo. Waldo... Oui, tu te débrouilles pour que je le rencontre, et je me débrouille pour t'amener en Antarctique avant la pleine lune. Ah bon, d'accord. Marché conclu. Eh bien, plus que 8 jours avant la cérémonie annuelle de la pleine lune, et Marina ne veut toujours pas accepter ma main. Bien que mes très fidèles serviteurs, nous savons que Youbi est de la chair à phoque léopard. Mais j'aime bien l'idée que ce stupide petit pingouin bègue ne sera jamais de retour. Marina sera à moi. Alors, qu'est-ce qui se passe si tu n'arrives pas à Oh, ce serait trop horrible, je ne veux pas y penser. Bah, tu dois y penser. Avec qui Marina se mariera-t-elle? Avec Drake. Drake, je suppose que c'est un don Juan. Oui. Eh ben, capitaine, plein cap sur le sud. C'est parti! Il ne nous reste plus que 5 jours, Rocco. Nous devons continuer. Écoute, personne ne nage par ce temps-là, à moins de vouloir mourir. Peut-être que Drake va laisser Marina tranquille? Ouais, peut-être bien que Drake a déjà épousé Marina. Non. Je la connais, je sais qu'elle va m'attendre. Et si Marina accepte ce caillou, eh bien nous nous marierons. Quoi? Si elle accepte ton petit caillou, tu veux dire que tu n'es pas du tout sûr qu'elle veuille accepter ton misérable caillou? Si je comprends bien, tu te donnes tous mal et tu n'es même pas sûr. Je sens qu'elle l'acceptera. Ah, c'est pas vrai. Il est magnifique. Il est... Ah, c'est
parfait. Oui, il est parfait. Pas vrai, Rocco? Oui, oui, ça y est. Rocco! Nous avons découvert une authentique vieille piste de décollage, oui. Quoi? Oh, elle est magnifique. Je l'essaie. Non, vous n'allez pas essayer de voler encore une fois. Je n'ai jamais été aussi décidé à le faire. Rocco, les pingouins ne volent pas. Ah, le vent est parfait. Rocco! Oui, dans ton sens de l'aventure. Ah, c'est une chance qu'on n'a qu'une fois dans sa vie. Oh, ça oui, c'est une chance de se Vitesse tuer. du vent parfaite, altitude parfaite, plume de queue parfaite, envergure. Rocco, non! Ça peut aller. Arrêtez, Le vous vent, allez vous les tuer. ailes, j'y vais. Youbi, regarde ça, je vole, oui, je vole, oui, oui. Vitesse de vent, passe vitesse de vent. Rocco, est-ce que ça va? Rocco! Ne t'approche pas. Mais je veux que... Ne me touche pas, ne t'approche pas. Je veux simplement... Je n'ai pas besoin d'aide, je veux juste que tu me laisses tranquille, bon. Bien, d'accord, comme vous voulez. C'est ce que je veux. Poursuis ta route. Va retrouver tes yeux verts. Ou comment elle s'appelle? Oui, c'est ce que je vais faire. Qu'est-ce que t'attends? On verra bien combien de temps vous survivrez seul. Youbi! Non! Non, n'y va pas! Non, ce n'est pas le moment. Alors vous avez décidé de me présenter vos excuses. Ah ben dans ce cas, C'est pas ridicule, je ne présente d'excuses à personne. Regarde. Ah. Ça, mon petit pingouin, c'est un épaulard. Le plus dangereux mammifère marin qui soit. Oh, glace éternelle! Vous m'avez sauvé, Ah, tu vas pas recommencer avec tes effusions. Allez, va jouer avec ton beau petit caillou. Je n'ai rien fait d'extraordinaire. Non, c'est très, très important. J'aurais pu me faire tuer. Je me demande si ça n'aurait pas été mieux. Est-ce que c'est si difficile d'admettre que vous ne me détestez pas tant que ça? Mais je ne te déteste pas, non! Non, je te hais, c'est tout. Tu vois ce qui se passe, c'est que je hais les épaulards, juste un tout petit peu plus que je ne te hais, toi, et rien d'autre. C'est comme ça, hein? Oui. Eh bien, d'accord. D'accord avec toi? Quand l'épaulard s'en ira, nous continuerons notre route séparément, d'accord? Oui, et je ne demande pas mieux. Le mois où nous verrons ensemble... Eh mais qui est là? Qui est là? Qui est là? Ah! Sors de ma cachette. Je l'ai découverte avant vous. Et moi, je l'ai conquise. Alors, déguerpis. Alors, Marina, quand dois-je annoncer nos fiançailles? Aujourd'hui, demain, mercredi? Drake, je ne me marierai pas avec vous, même si vous étiez le seul pingouin de toute la Ne Terre. t'en fais pas. Je ferai ma demande officiellement avec le caillou de fiançailles et tout ça. Non, ma réponse est non. Non? Non? Oh, je comprends. C'est une blague, c'est ça. Et pourquoi riez-vous? Quelle comédie! Quelle plaisanterie! Quel humour fin, quel bout en train, je m'incline. Fais pas la gourde, chérie. Non, pas avec Drake. Quelle plaisanterie, souris, comme je me bidonne, madone. Mais c'est de la blague. Quel mauvais gag. Puis suggérer de m'implorer pardon. Si tu me refuses, moi, tu es foutu. Je te signifie que je n'ai jamais perdu. Dis oui, chérie, et ce sera la grande vie. Et crois-moi, jamais tu le regretteras. Fais-moi faux bon, et je te jette au requin. Comme Youbi, ce petit vaurien.
J'ai quelle plaisanterie. Quelle insolence. Surtout n'abuse pas, oh Marina, de ma patience. Ne la fais pas adresse, cela, quand on tient la vie. Ce sera ton choix, n'en tient qu'à toi, ma chérie. Quelle mauvaise Hé, Rocco, réveillez-vous. Rocco, regardez. Quoi? Où? Quoi? Qui? Où? C'est magnifique. Ah oui, c'est magnifique. C'est... Ben, ce que je veux dire, c'est que c'est plus beau qu'un épaulard. Ça veut dire qu'on approche. Nous sommes presque arrivés. Et écoutez, ça va aller si vous voulez poursuivre votre route tout seul, je ne vous en voudrais pas, non? Oui, c'est peut-être bien ce qu'il y a de mieux à faire. Mes salutations à Waldo. Hein. Waldo? Oh, Waldo. Oui, bien sûr que oui. Rocco, il y a quelque chose que je dois vous dire. Waldo n'existe pas. Quoi? J'avais besoin que vous me disiez comment rentrer chez moi. Je savais pas si vous le feriez si je vous demandais. Alors j'ai inventé toute cette histoire à propos d'un type qui se serait appelé Waldo. Mais dites quelque chose. Tu m'as menti, c'est ça? Tu m'as menti, c'est ça? Rocco, arrêtez! Je me la coulerai douce à Tahiti avec tous ces humains sur la plage. Je suis désolé. Qui me nourriraient parce que je suis un gentil petit pingouin. Je vous demande pardon. Mais non, toi, tu as décidé de me raconter des histoires. Rocco, je m'excuse. Tu m'as fait parcourir 5000 kilomètres de mers infestées des polars. Tu n'es pas mieux que mort. Tu m'entends? Tu n'es pas mieux que mort. Compris? Tu es soit le plus grand héros romantique de tous les temps, ou soit le pingouin le plus stupide que la Terre ait jamais connu. Je suis désolé si je vous ai menti, Rocco. Personne n'aime les menteurs, même pas moi. Mais j'avais vraiment besoin de votre aide. Écoutez, si vous passez un jour dans le coin du pôle Sud, arrêtez me voir. Dans 4 jours, cervelle d'oiseau, je serai en Antarctique. Et toi, où seras-tu? Rocco! Allez, dépêche-toi, essaie de me suivre. D'accord. Je crois que j'ai un nouveau disciple. Mais en premier, tu dois me promettre quelque chose. Quoi? Tu vas cesser de me vouvoyer, d'accord? Oui, monsieur. Rocco!
Rocco, les pattes me font mal. Hé, ton Drake, est-ce qu'il est Je grand? crois que ma cheville est brisée. Tu vas devoir te battre contre lui. Je vais Tu vas quoi? devoir remettre ce Drake à sa place. Mais je ne suis pas un bagarreur. Je t'enseignerai. Je n'ai jamais frappé Et personne. le plus important dans l'art de gagner, c'est de savoir bluffer. Rocco, je n'ai jamais su... Tu aimes cette fille? Oui, bien sûr que oui. Alors tais-toi. Lève tes nageoires. Renverse la tête. Et maintenant, envoie tes pattes vers l'avant et marche. Voilà. Et maintenant, grimace. Aie l'air le plus méchant possible. Comme ça? Non! Comme ça. Ah, Rocco, tu sais quoi? Tu es fantastique. Je suis un dur, je suis le plus dur de tous les oiseaux. Je suis plus dur qu'un ours polaire. J'ai faim, moi. Qu'est-ce que je vois là? On dirait un trou de phoque léopard. Tu crois que c'est sûr? J'ai trop faim pour me demander si c'est sûr ou non. Plongeons. On est encore loin de l'Antarctique. Qui sait, peut-être quelques kilomètres, peut-être quelques jours, j'en sais rien. On plonge. Quelques jours? Oh, mais je ne pourrais pas attendre autant. Alors, tu sautes en premier. Quoi? Ben, si tu n'es pas assez courageux pour que j'étais pas assez courageux. Alors, pas assez j'y vais. courageux, voilà. Suis-moi, on y va. 1, 2, 3, saute! Espèce de crétin. J'ai bien failli mourir par ta faute. Qu'est-ce qui se passe? Tu es fou. Tu risques ta vie pour pouvoir remettre un malheureux caillou à la fille que tu aimes. C'est ridicule. Tu es cinglé. Tu m'épates. Je t'épate? Moi? Je t'épate? Non, j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça. Oui, tu l'as dit. Je t'ai entendu. Non, je t'ai pas dit ça. Non, disparais, hein, disparais. Je n'ai jamais dit ça. Tu m'aimes bien? Là, mon vieux, tu te... Oh, non, tu m'aimes bien. Et je le savais dès le départ. Tu dis n'importe quoi. Hé, Rocco, je crois qu'il serait temps de briser la glace.
Tu saisis, il serait temps de briser la Je glace. saisis, mais ça me laisse froid. C'est fou ce que tous les deux on peut faire. Nous deux on fait vraiment la paix. Tu joues au dur à cuire mais mon vieux, je vois tellement bien dans ton jeu. On en verra bien d'autres nous deux. En toi et moi c'est pour la vie. Quel duo. Ensemble on est vraiment pas manchots. Et oui à nous deux on fait toute une paire. À ton tour. Allez, à toi, Rocco. Hé, Rocco, comment est-ce qu'on appelle un homme qui n'est plus jeune? Quoi? Comment est-ce qu'on appelle un homme qui n'est plus jeune? Bah, un vieux. J'adore ça quand tu m'appelles mon vieux. C'est fou ce que tous les deux on peut absolument ennuyeux. On fait vraiment la Me voilà le caillou de au dur à cuire mais mon Si je suis vieux, dur, c'est dans ma je vois nature. tellement bien dans ton Je ne veux même pas te voir en peinture. On en verra bien d'autres nous. Ah, je peux rien savoir, ça tu peux me croire. En toi et moi c'est pour la vie. Mais Quel où vas-tu duo. pêcher tout ça? Ensemble on est vraiment pas Non, mais ça manchots. va pas. Et oui à nous deux on fait toute une paire. À ton tour. Vas-y Rocco. Allez, à toi, Rocco. Hé, Rocco, j'ai attrapé une crevette. Que veux-tu que j'en fasse? Quoi? J'ai attrapé une crevette. Que veux-tu que j'en fasse? Donne-la-moi. Donne-la-moi. Eh ben, je te la donne. Oh, ça va. Quand tu es rebelle, tu te Bien tel rebelles. que je suis, oui, tel. Je ne recherche pas la compagnie. D'accord, je retiens mon souffle, tant pis. Tu devrais remballer tes cailloux. Ah oui, pas du Et tout. va donc voir si je suis par là. Tu sais très bien que je peux en mourir. Ils n'ont plus de pingouins en Alaska. Pas du tout. Tu vas y faire tout un tabac. Au revoir, Rocco. Oh, arrête ça. Hey! Hey, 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 tu es tout bleu. Veux-tu respirer, imbécile? Youbi! Dis-le. C'est d'accord, je dirais. Enfin, vois-tu, tu sais. Que t'es mon ami. On dirait. Oui, pour vrai. Je m'y fais à nous deux. On fait tout Nous avons failli y rester, hein? Nous avons failli y rester? Nous? Ah, je t'en prie, toi t'as failli y rester, pas moi. Tout en poursuivant leur route, Rocco tentait de faire comprendre à Youbi qu'il ne suffisait pas d'être simplement amoureux de Marina. Un jour, il allait devoir se battre pour elle. Mais serait-il de taille à lutter contre un adversaire tel que Drake? J'ai gagné. Je t'ai devancé d'1 kilomètre. T'es aveugle ou quoi? Je te devançais depuis le départ. J'étais en tête tout le long. Ne me dis pas que tu me voyais pas. Rocco. Tu étais à 1 ou 2 kilomètres derrière. Glaces éternelles, c'était quoi Je crois ça? que c'était un épaulard. Tu crois? Mais c'est plus gros qu'un phoque léopard. Et 2 fois plus vorace et 2 fois plus rapide. Mais j'ai une nouvelle encore pire. Mais qu'est-ce qui peut être pire? Les épaulards voyagent continuellement en groupe. Quoi? En groupe. Un gros groupe de 10, 20, 30. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Tu vois cet iceberg? Quel iceberg? Celui-là.
Il faut s'y rendre. En nageant? Ben, on peut toujours voler. Mon caillou! Ton caillou. Mon Veux-tu bien caillou. oublier ton stupide caillou? Je ne veux plus jamais t'entendre prononcer le mot caillou. Allez, nage vers l'iceberg. Je vais les distraire. Non! Si tu restes, je reste! Non, va-t'en. Je vais les distraire. Plus vite! Nage plus vite! Nage. Rocco! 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 Oh non! Oh, Rocco! Marina est disparue. Elle s'est sauvée. Non, Drake l'a kidnappée. Dépêche-toi. Il ne peut pas la forcer à l'épouser. Je sais, mais il va essayer. Il faudrait que Yubi revienne. Maintenant que je te tiens, ma bien-aimée, je refuse de te lâcher. Vous me faites mal. Alors, sois raisonnable et épouse-moi, ou tu seras banni. Vous ne mourrez jamais. Mais ma toute belle, sans moi tu mourras de faim. Je te défends de poser tes sales nageoires sur elle. C'est ma fiancée. Mais qu'est-ce que... Youpi! Mais nous te pensions tous morts. Eh bien non, je ne suis pas mort. Eh bien, je vais te le faire regretter. Une bonne chose de faite. Ah, Marina! Laissez-moi. Yubi. Oh,
Réveille-toi, Youpi. Oh, allez vite. Youpi, tu dois sauver Marina. Réveille-toi, Youpi. Dépêche-toi, Youpi, tu peux y arriver. Youpi, dépêche-toi. Allez, relève-toi. Oh, allez, ouvre les yeux. Allez, donne-lui une bonne leçon. Je n'ai pas fait 5000 kilomètres et je n'ai pas perdu mon meilleur ami pour me laisser arrêter par lui. Drake! Allez, monte, si tu en as le courage. Yahoo! Allez, monte! Yahoo! Yahoo! Drake! Lâchez-moi! Oh, qui va regretter de m'avoir mordu. Marina! Youpi! Tu m'as sauvé la vie. Oh, Marina, accepterais-tu d'être mon épouse? Je croyais que tu ne le demanderais jamais. Oh, Youpi, tu as été magnifique. Youbi. Rocco? Ça va, Roméo? Rocco? Mais glace éternelle! Rocco! Oh, je m'excuse, désolé. J'arrive pas à croire que tu sois en vie. Fais tes prières. Allez, Rocco! Rocco! Tiens bon, mon vieux. Tiens bon. Allez, ne lâche pas prise. Tiens bon. Tiens pour Youbi. Tiens bon. Youbi. J'arrive, Youbi. J'arrive. Mais je vole. Je vole. Oui. Ici! Hip hip hurrah! Hip hip hurrah! Hip hip Youpi! Marina, je veux te présenter mon meilleur ami Rocco. Rocco, Marina. Rocco le pingouin volant. Je suis enchantée de vous rencontrer. Hé, Youbi, tu avais laissé tomber ton stupide caillou. Oh, mon caillou! Mon caillou, tu l'as retrouvé? Mais qu'est-ce que t'attends, Roméo? Allez, donne-le à ta bien-aimée. Il te plaît? Bien sûr qu'il me plaît. Tant mieux, hein? Oui. Mais tu sais ce qui compte? Ce n'est pas le caillou, Youbi. C'est le pingouin. Et le pingouin que j'aime, c'est toi. Youbi et Marina nous ont prouvé que ni la distance, ni le danger ne peuvent détruire un amour véritable. Il suffit simplement d'écouter son cœur. Et, glaces éternelles, ils vécurent heureux et eurent beaucoup d'enfants. finit bien par trouver son